Hello viewers, imagine yourself, ekta hilltop te buhi kena ekta sundur city ke sai ase. Eneka city laga bhal scenery te sai thaka homoi, achanak apna laga samne te buildings khan toh collapse hobole shuru hoi ase. Hunibole mon nohoa cracking sounds, gari laga horns aro siren laga awaz huni ase. Manu khan panic pra hala jila kuri kena pola poli dikhi ase. After few seconds, thunder sounds of building collapse. Etu piche te dust pra city tu cover up kuribole shuru hoi ase. Manu laga awaz aste aste rukhi jai ase. Gari laga horns aro siren laga awaz ekta duita hi huni ase. Aro kuta laga awaz ekta duita hi huni ase. Iman bhal pra apna pra sai thaka city tu hoile within no time completely flatten kuri dise. Eneka apna laga samne te hi etu nishina destruction ahishe koile, what will be your reaction? Etia mon sob pra imagine kura nishina viewers, hosa te bi etu nishina destruction hoile 28 March 2025 noon te Myanmar laga second largest city Mandalay te hua thakishe. Jai thaka nishina hi 28 March 2025 Friday morning te Mandalay te hoile ekdam peaceful thakishe. Hoile bi at noon te US Geological laga report hisab te 7.7 magnitude earthquake, kuntu force tu hoile 334 atomic bombs gerai dia nishina thaka earthquake pra Mandalay city ke strike kura thakishe. Etu laga force tu so strong thakishe ki even Thailand laga capital Bangkok city ke effect hua thakishe. Aru even India laga North East states like Meghalaya te bi etu laga tremors tu hoile feel kura huni pai ase. Etu laga very destruction pra Thailand laga capital Bangkok te 17 jun tu hoile mot hua so far huni pai ase. Etia bi tahan pra continuously rescue operation tu jai ase. Sniff dog khan nohoile robot khan release kuri kena rescue operation tu Thailand te bi jai thaka huni pai ase. Myanmar laga Mandalay city tu hoile ekta royal capital city ekta ase. Kote Buddhist khan laga monastery nohoile dusra historical places tu hoile bishi thaka jaga. To this time laga 7.7 magnitude of earthquake tu hoile Mandalay pra alop kilometer hi jai kena epicenter hoi kena strike kura thakishe. Eneka hua pra Mandalay city te historical places aro mosque, temples khan aro dusra structures khan tu hoile bishi destroyed kura huni pai ase. Manu laga death tolls tu hoile 1600 so far eneka pai ase Mandalay city te. Aro US khan pra koa hisab te 10,000 opor te bi death tolls tu uthibole chance ase koi kena report pa bi viewers khan apna khan ke koi di ase. Etia viewers mon sob pra jani ase ki Myanmar tu ki laga type country ase koi kena. 2021 pra junta army khan pra government tu take up kura piche te civil war etia tak olai kena thaka jaga ekta ase. Aro especially Mandalay city tu hoile junta army khan pra bi bhal pra occupy nokura jaga ekta ase, eno huni pai ase. Aro junta army khan ke oppose kuri kena fight kura rebel groups khan pra bi bhal pra occupy nokura jaga ekta ase koina huni pai ase. To this time natural disaster pra strike kura tu hoile eneka jaga te strike kura thakishe. Mandalay city laga opor te bishi dangor destruction ahise ki even satellite pra bi capture kuribole para viewers khan mohan dikhi pai ase. Etia mon dukh kotha tu hoile trap hoi kena thaka manu khan laga awaz tu huni ase. Hoile bi tai khan pra trap hoi kena thaka manu khan tu hoile phat phat rescue kuribole napara huni pai ase. Kile koile tai khan ke tools nai. Rescue operation nimite tools khan nai. Etu pra upai nathaki kena kunuba hi tu hoile hat pra khundi kena rescue kuribole para huni pai ase. Hoile bi bishi bhag tu hoile etia bi building laga debris bithor te trap hoi kena awaz tu huni ase, hoile bi rescue kuribole napara huni pai ase. Aro sabse mon dukh khobor tu eneka ase ki ekta kindergarten school te teacher aro tai laga students khan bi tu hoile ekta building, school building collapse hoi kena muri kena pa viewers khan etu bi janai di ase. Etu nishnai alag alag location te kobole napara aro sabole napara laga situation te manu khan bishi mot hoi kena thaka huni pai ase. Aro kunuba tu hoile age te koa nishina awaz tu huni ase, hoile bi rescue kuribole napari kena building gira laga debris laga under te trap hoi kena thaka bi bishi huni pai ase. Etia age te koa nishina Burma tu hoile junta army khan para rule kuri ase. To unlike other days, poila poila tu hoile junta army khan para international help namangi kena thakishe. Hoile bi this time te military laga leader Min Aung Hlaing para international support aro help manga huni pa ase. Etu nimite China, Singapore, Malaysia, India, Russia aro even USA khan para bi madad kuribole ready ase koi kena huni pa ase. Recently US khan para US aid kuntu Myanmar te di thakise, etu stop kuri dia thakise. Hoile bi this time tu hoile etu laga destruction opor te US khan para bi madad dibole ase koi kena huni pa ase. So viewers, aji laga video te moikhan laga neighboring country Myanmar te 28 March 2025 Friday din te 7.7 magnitude earthquake para strike kura. Aro etu laga strike para especially Myanmar laga royal capital city Mandalay te ki destruction anise, viewers khan, apna khan ke janai di ase. Aro huna hisab te so far Myanmar te 1600 manu tu mot hoise koina report pai ase. Hoile bi US khan para koa hisab te even 10,000 bi pongchibole chance ase ena koi ase. Aro etu laga effect tu hoile khali Myanmar te nohoi kena Thailand laga capital city Bangkok te bi effect hoise. Aro Bangkok laga report tu hoile so far age te koa nisna 17 jun tu hoile mot hoi kena ase ena huni pa ase. Aro even moikhan laga India North East states khan like Meghalaya te bi etu laga tremors tu hoile feel kura. Viewers khan, aji laga video te update kura nisna aro najana manu khan para bi janibole 7.7 magnitude earthquake kuntu 334 atomic bomb gerai dia nisna force thaka Friday din te Mandalay City, kuntu royal capital city of Myanmar ase, tate 7.7 magnitude earthquake aha aji laga video para janai di ase. Thank you everyone for watching my video.